Gada ng 24 anyos na lalaki na lunad kan van na nabangga kan PNR train sa Gapo, Daraga Albay. Alas 2:30 nin hapon kaining Sabado, Hulyo 27. Binisto ang biktima na si John Carlo Olaybal kan Ginubatan, Albay. Basado sa investigasyon, 13 katawo ang lunad kan van na nirentahan kan biktima. Kaibaan mga barkada asin ilusyon kaini pasiring sa Castilla, Sorsogon. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nasalpok ang nasambit na bihikulo kan tren na biyahing Sipokot, Legazpi. Sigun sa Daraga MPS, makusog ang pag-uuran kan mangyari an insidente, kaya posibleng dainadangog kan driver kan van ang pagbusina kan tren na nauli sa disgrasya. Huli ta nakatukaw sa gilid sa likod na porsyon kan van si Olaybal, ini ang napuruhan. Automatically naman, if may intersection, automatic po na patakbo ng train is 15 km/h po. Kaya medyo mabagal na din po siya, and kaso nakita niya po yung ulo ng yung van, malapit na po siya. Kabali si Olaybal sa 5 naitalang kritikal sa insidente. Hulyo 30, kanbawian siya nin buhay. Nakatalaan naman kutaan biktima na magtrabaho sa barko. Palagi po tayong mag-ingat, especially po pag may mga railroads sa ating palibot, and kailangan po talaga natin yung number 1 rule po na stop, look, and listen po. Mientras tanto, pig-uurulayan pa kun masunad nin kaso ang pamilya kan biktima sa driver kan PNR train. Sa presente, pigbibilaran na si Olaybal sa sarong chapel sa Ginubatan, asin nakatalaan na ihatod sa iyang lubungan sa maabot na Lunes, Agosto 5. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Crised Bayunito.